Herkese merhabalar. Bugün sizlerle birlikte tabaksız, kaşıksız bir slime yapacağız. Şimdi arkadaşlar şu glue stick yapıştırıcısını kullandım. Eğer sizin elinizde bu yoksa başka yapıştırıcılar da kullanabilirsiniz. Ben şu şekilde elime almıştım. Onu elinizle parçalıyorsunuz. Bakın şöyle. Sonra içine katılaştıran bir madde koyacağım ben. Ne o? Borakslı su da olabilir. Pervol de olabilir yani. Ben pervol katıyorum arkadaşlar. Hemen. Arkadaşlar çok az koyuyoruz. Bakın benimki oldu. Şimdi onu renklendireceğim. Bir dakika. Tamam. O zaman aslında rengi güzel. Bu böyle dursun. Çok açık mor arkadaşlar. Elimdeki boyadan dolayı. Evet. Hemen şunu da koyalım. Evet arkadaşlar, videom bu kadar değil tabii ki de. Şimdi burada slime yapmıştım. Şurada da bizim yaptığımız var. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şu bizim yaptığımız. Ben bir tane daha yapıp geliyorum. Evet arkadaşlar, ellerimin mavisinden dolayı siyah elle etmek istediğim renk bu şekilde oldu. Şu an siyah değil ama kamerada öyle görünüyor. Evet arkadaşlar, slime çorbası yapalım mı bunlarla? Ben yapmak istiyorum. Hatta bu videoda hiç şey yapmama gerek yok. Hemen başlayalım. Evet arkadaşlar, göstererek koyacağım. Bu süper. Şimdi yaptığımız bir slime. Bunu tam şuraya koyuyorum. Hemen bunları da alacağım. Beyaz olan. Gördüğünüz gibi bembeyaz ama elimin mavisinden dolayı biraz böyle morumsu oldu. Bu metalik mor.
aşkımı çok seviyorum. Elveda. Bunu da şu şekilde. Masmavi gökyüzü gibi mor görünüyor. Bak. Oh. Bu biraz açıkçası katı. Hemen bunu şöyle şuraya koyuyorum. Bu mora, ay mor demişim, pembe süper. Az önce morla karıştığı için rengi biraz şey oldu. Bunun arkasına arkadaşlar müzik koymayacağım çünkü sesleri duyamazsınız. Yani çok az sesle koyabilirim belki. Dışarıda patates satıyorlar. Onun şeyi arkadaşlar. Hemen o güzel an. Süper. Arkadaşlar. Süper. Rengi mavi oldu. Kıvamı süper.